Good evening, everyone, and welcome back to the post-match press conference of the ASEAN Club Championship Trophy Cup 2025 to 26 final round second legs between Buriram United from Thailand and Selangor FC from Malaysia. Now I'm pleased to have here with me the representative from Buriram United, Mr. Mark Jackson, as a head coach, and player of the match, number 10, Mr. Phlad. We'll start the first question for the head coach. Coach, could you share with us your thought about team performance tonight? First and foremost, I want to give a mention to our opponents tonight. I thought they were fantastic and give us a really tough game. ก็ก่อนอื่นเลยขอพูดถึงคู่แข่งกันว่าผลงานเขายอดเยี่ยมมากทำให้เราเป็นเกมยากของวันนี้ So credit to their coach and players for that. ก็ขอให้เครดิตกับโค้ชและก็นักเตะของเขานะครับ But my team they've done this so many times this year. แต่ปีนี้ทีมบุรีรัมย์ทำแบบนี้ได้หลายครั้งแล้วครับ They've showed resilience, dug in. ก็พอเราล้มแล้วไม่ยอมแพ้ When at times we've not been at our best. บางทีเราเล่นไม่อย่างเต็มที่ที่สุด But they show that fight and that work rate and then when we needed to we scored some quality goals as well. แล้วก็สู้แล้วพยายามว่ายิงประตูได้ครับ So my overriding feeling at the moment is, I'm immensely proud of the group, of the team, of the squad, and to get the double in the bag already is fantastic. And like always, I'll be focused on the next game. ตอนนี้โค้ชก็ภูมิใจในสควอตและนักเตะของทีมทุกคนแล้วก็ขอโฟกัสที่เกมต่อไปครับ Thank you so much. And next question for the player of the match, Mr. Phlad. How much you satisfied about your performance and your team performance tonight? ก็พอใจผลงานตัวเองมากขนาดก็พอใจกับผลงานทีมมากขนาดครับ ก็แน่นอนครับเราก็ทำได้ตามเป้าหมายก็คือคว้าแชมป์ถ้วยนี้ให้ได้ก็ทุกคนทำเต็มที่ผมแบบภูมิใจในทีมในสกอร์นี้ทั้งโค้ชทั้งสตาฟทั้งทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในทีมนี้ผมภูมิใจมากๆครับที่วันนี้เราทำได้ครับ Of course, we reached the target. We want to win this trophy, and we did it. So he proud of his teammate and all staff, all the people who get involved in this club. Thank you so much, gentlemen. And now I open the floor for the questions. If you have any questions, yes, please. Congratulations, Mark. Phlad as well. Wasn't the best start to the game, really, was it? Selangor were very much largely on top for those first 20-25 minutes until Phlad scored. You made a change. You brought Pansa off. You brought Superchai on. Was that a tactical move? Was Pansa injured? What was going through your head? No, sometimes as a coach you have to say you got things wrong, and I got things wrong with our shape tonight. But what I have to do is I have to correct those mistakes, and that's what I did. So it's a real shame for Pansa that he has to come off, but it was purely tactical. I had to make the change to get control of the game, and the team did that. ก็บางทีในฐานะโค้ชแล้วก็บางทีเกิดข้อผิดพลาดได้อย่างวันนี้เชฟก็ผิดพลาดช่วงแรกแต่ว่าที่เปลี่ยนพันษาออกก็รู้สึกเสียดายเพราะว่าเราเปลี่ยนเพราะว่าเรื่องแทคติกล้วนๆนะครับ Could you just go into a little detail just of the changes that you made? Well, we started the game with a back three, and we changed to a back four just to try and get some pressure on the ball. ตอนแรกเราเล่นด้วยหลัง3แต่ว่าเปลี่ยนเป็นหลัง4เพราะเราการกดเทปที่บอลได้มากขึ้นครับ We felt I felt we had big numbers on the back line and we didn't need all the numbers. คิดว่าช่วงแรกแข่งหลังเราคนเยอะไปหน่อยซึ่งไม่จำเป็นต้องมีคนเยอะขนาดนั้นครับ So obviously going to that line of four enabled us to get more pressure on the ball and have more of a threat going forward as well. So it worked out for us. พอเปลี่ยนมาเป็นหลัง4มันก็ได้ผลกับทีมเราไม่จะเป็นการเล่นเกมลุกเดิมกัน Next question, please. Hi, Coach. First of all, congrats to you and also Buriram managed to defending the title this season. So, from your opinion, what is the turning point for tonight's match? I think Bank getting the equaliser in the game, that was a big one, and again it came from a move which we spoke about before the game. ก็ไปยิงประตูได้แล้วทีมกลับเข้ามาสู่เกมแล้วก็การเต็มที่ที่ขึ้นก่อนเกมครับ So that was a key point for us. ก็เป็นเรื่องสำคัญตอนนั้นครับ And as difficult as it is to make those decisions about the substitution and change of shape, I thought that was a turning point for us as well. ก็เป็นการตัดสินใจที่ลำบากในการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนตัวเล่นแต่ว่ามันก็เป็นจุดเปลี่ยนของทีมครับ It just gave us that opportunity to control the ball a little bit better and have be able to get more pressure on our opponents. So I was pleased with how the boys responded to that. พอเราเปลี่ยนเชฟมาเนี่ยมันก็คุมเกมได้ดีขึ้นแล้วเกมก็ดีขึ้นแล้วก็ลูกทีมตอบสนองได้ดีครับ For Phlad also congrats, and how you summarize your performance scoring back to back again the same team from Malaysia, opponent from Malaysia? Are you happy with your current performance, man? คิดว่าผลงานแบงค์น่าพอใจมากขนาดที่เจอกับทีมของเนเธอร์แลนด์ครับ
ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับแต่ว่าก็เสียดายนิดหน่อยเพราะว่าเล่นได้ไม่เต็มเกมในวันนี้ครับ he think that he did well today in the game but it's a shame that he could not finish the game in 90 minutes. Next question, please. Have any questions? Yes, please. Mark, Superman scored both legs, being a key contributor to the performance in this final. Can you just, he's 23 years old, he's obviously got his full career ahead of him, he's already achieved a lot. But could you just give us the idea what you think? You've been working with him now for 7 or 8 months. Just give us an idea of what you think of him as a player and his influence on this team, and where he can go from here. Well, to be fair, I think it says it all when I'll say that we've missed him when he's been out. ก็บอกครับตอนที่แบงค์เจ็บไปแล้วก็คิดถึงแบงค์มากก็ขาดหายคนสำคัญไปครับ What he brings to the team is something different to what we have. แบงค์ก็คือความแตกต่างจากที่เรามีครับ Speed, power, directness and quality as well. ความเร็วพลังงานแล้วก็แรงเล็กเล่นบอลแล้วก็คุณภาพเหมือนกัน He's a young man who we've enjoyed working with immensely. ก็เป็นนักเตะอย่างน้อยที่โค้ชค่อนข้างมีส่วนในการทำงานร่วมกันนะครับ A big thing I speak about all the time is obviously ability but also character. ความสามารถและคาแรคเตอร์ดีมากๆครับ He's someone who wants to learn, get better. เป็นคนที่อยากเรียนรู้แล้วก็ทำให้ตัวเองดีขึ้น And I think over the 2 ties, even though he scored 2 goals, ในแบงค์ยิงได้2 ลูก I think the key one for me was your recovery run in the first leg แต่ที่สำคัญครับคือการวิ่งกลับมาเล่นกับเรา to stop a certain เล่น goal. แรกที่หยุดการเสียประตูครับ So that's a benchmark for me. You know, a striker doing that for the team. มันเป็นมาตรฐานของทีมมากที่กองหน้าทำแบบนี้ได้ It doesn't happen often. So we've got someone who wants to work for the team, but also is an exceptional talent as well. So we'll keep working him. We'll keep pushing him. ก็ไม่ได้ปล่อยครับ The sky's the limit for this kid. ก็แบงค์คอยพยายามทำงานกับแบงค์ต่อไปดีเรื่อยๆ Just to follow up very quickly on that, can Buriram keep hold of him because he's a talent that maybe could go beyond Thailand and maybe could go elsewhere. Already been in Belgium, obviously. Yeah, I'll get a set of handcuff him to me, so he has to stay. So listen, of course, we'll be interested in him. He's a good player, and we have many good players in the team. But you know, we'll keep working with him. He'll keep performing for us. He's got another bit of work to do this week for the next challenge in the FA Cup. So you know, we'll keep pushing him. We'll keep trying to get him better. ก็แบงค์เป็นที่ความสามารถเราก็เดี๋ยวจะเก็บแบงค์ไว้ทีมแล้วก็เรากลับไปซ้อมกันแล้วเพื่อเกมรอบชิง FA Cup สัปดาห์นี้ Last questions. For Tiraton, you've got a relationship with Tiraton. Both goals, lovely little dinks, but you're on the move on both occasions. Do you work on that with Tiraton? Is it something special with you and Tiraton? ก็คิดว่าความสัมพันธ์ของแบงค์กับพี่อุ้มก็คือแบงค์จะเคลื่อนที่ออกตัวเราให้พี่อุ้มส่งบอลให้คิดว่ามันแบบซ้อมมาก่อนไหมหรือว่ารู้ใจกันเลย มันก็พูดยากครับบางทีแค่เหมือนเรารู้จังหวะกันก็แค่บางทีก็ไม่ต้องมองหน้าก็แค่เรียกชื่ออะไรเงี้ยบางทีก็แค่วิ่งไปแล้วก็เดี๋ยวผมก็รู้ว่าบอลมันจะมาพี่อุ้มก็คงรู้ว่าผมก็คงจะวิ่งไปตรงนั้นอะไรเงี้ยมัน Sometimes it's difficult to explain what happened but he said that sometimes he doesn't need to look at Tiraton and he know that Tiraton will pass the ball to him something like that. One last question, one follow-up. Neil Etheridge, possibly at fault for the first goal, but his save in the second half. What does he bring to the team? Exactly that. You know, he's an exceptional shot stopper. Listen, mistakes happens in games, but there's been so many times this year where he's saved us and pulled us out. So, you know, we take that on the chin, the mistake, and he's an experienced player, doesn't go under, his character stays strong, and, you know, he made some exceptional saves tonight. ก็พูดถึงนี้นะครับก็มีข้อผิดพลาดบ้างแต่ว่าช่วยเซฟช็อตสำคัญมากมายในการพลาดนะครับยอดเยี่ยมครับ That's all the time to the post-match press conference. Thank you, coach and player, for your time, and thank you, everyone. Thank you.